Йоу, раз-два, біз шығамыз алға, біз Скибиди туалетпіз, короче, джиги, тыңдандыр мені. Біз, короче, мына базаны жаулап алдық. Жаулап алдық бұғыны, мен жаулап алдым бұл базаны. Өйткені менің күшім деген мықты, мен ультра джименмін, түсіндікті ма? Ультра джимен, джименнің братаны. Енді сендер маған подчиняться десіндер, бұл базада мен қожайын. Болды-болды, братан, сәл-сәл саған подчиняться дейтін боламыз. Короче, йо-майо, мен рифмамен негізі сөйлейм. Бірақ сендер мені былай тыңдай беріңдер. Мына базаға егерде бір камерамен, тв-мен немесе спикермен жолайтын болса, бәрін қырып жойып, ұшын дымын қалдырмаймыз, түсінікті ма бәріңе? Все, давай патрулировать етуге кірісіңдер енді. Ешқайсын кіргізбеңдер, ешқайсын жолатпандыр біздің базаға, түсінікті ма? Все, братан, все, давайте, бәріміз нәйтін бәрін патрулировать етеміз. Ема, естідім ба, Джамбо? Айтпа, солғы. Мәссіған, мұлала, білмейм енді пландары, бір нәсе болайын деп атқан сияқты. Солғы пландары біздің базан өздері қығылып алмақшы ғой, прикинь, срочно бар Титан братанға айту керек бізді, срочно бар ғой. Солғы сол, барамызды срочно айтып, мынау тұрған таз бастым ба, ой, таз бас емес, әшкеге болған өзінше болатын ойдың бұтшытын шығаратын болды ғой, біздің Титан братан деген ой наны түкпей тұрғызсайсың, бір нәрсе көріп тұрсайтын болады ғой. Точно ма, айратты ойлайсың ба? Онда барайық сұрышына, Титанға кеттіге. Емі, опа, давай көлікке отыр. Отырдым, отырдым, болды. Кеттік бар, айтайық, Титан браттан. Опа. Братта, лебойын ұрып құлатта, дұғатта кітті. Солғы, емі, сұрышына барайық та, ошым. Титан браттанға айтайық, емі, айо, Титан браттан демалып болған шығар. Енді, емі, айо, кеттік байықты, let's go! Эх, наконец-то, ё-моё, шықтым ба, шықпадым ба, природаға балық аулап, спокойны, тыныштықта, мынанда рахат, кайфта, ё-моё. Неужели, наконец-то, осындай уақыт келді, а, ё-моё, қарандыш қандай әдемі. Демалатын болдың ғой, жақсы болды ғой. Әбсяна, Скибиди туалет дейді, Скибиди туалет емес, анау камерамен, ё-моё, тв-мен дегендердің шаршап кеттім бар ғой, сөзім жоқ уже ше. Мынандай красотаға қарап кішкене отырып демалайық та, тау, шөп, осындай нелердің талдардың арасында ше, ё-моё, суға түсіп дегенде. Эх, жақсы болды ғой, ең басты ешкім мазаламаса болды енді мені. Мазалайтын болса білмеймін енді, ема, өлтіріп тастайтын жармын қазір, ема, айтар сөзім жоқ уже. Ох, кайфына, ема, көлде шомыла тұрайық кішкене, ох, рахатына, ох, біраз болып еді, ема, есті отырма қалшы, эх, ох, кайфына, ух, ух, ох, ох, кайфават етеді, о, кайфават хочу, кайфават деп. Қазір мені бір адам мазалап көрсін, шыбарға басын жылып алам тұра бар ғой, осы демалысты мен қанша уақыт күттім, әхәхәхә. Ох, кайфынай, ох, рахатынай, ох. Е, біздің бас еке кәдімгі күшті жерді демалу атырмады едім ғой, Джамбо? Е, айтпа, солғы, мынандай жерді демалу деген бізге арман болып қалатын шығар, е? Е, сол үшін сыртқа шығып шы, бір демалып демалып алайық тазауы мен. Кайф, е? Айтпа, сол, мұнандай жерге демалу деген масқара. Сол, ғо? Фу, фу, нені шықпытты, фу. Фу, ё, Джамбо, фу, ё-майы. Мені мен сен жүндісім ба? Өтірік айтпай, ё-май, фу, ё-май. Емен, қазмен кішкантай дәретке шықпайдайын кәз. Ой, тоқта, мен де барам. Ой, тоқта, бірге. Бірге барам дей. Бұрқан мен. Е, артырсай, ой, ё-май, ё-май, ё-май. Бір жерге неғалайық, бір жерге отырайық онды, ұят болар талдарға. Сен отырасың ба, мен тұрып-тұрып әшін тез-тез ғой, мен сен кәз ұзақ болады жақты жөті? Жоғай, ұзақ болмайды, бірге ғой. Болды онды кет. Мен тұрып, неғалмайым, отырып. Өй, басықтар құсап, артына отырып аған дейсің ғой, ой, ема, базар жоғай, ладына. Айдай, кәк, кәк, бас екеге, өзім бас екеге, Е, бас еке? Қолмыл батыр ғой? Ох, емай, абайла құлақ кетпен әк жар екен ғой. Бас еке! Бас еке! Бас еке! Бас еке! Ой, емай, мұналар неғы кеп тұры? Так, байқамаған қысып тұра берейін, так, так, кетіп болатын жер қазір. Е, мұнау, есіп тұрма бізді бас еке, Джамбо? Өлмейім, солғы естіп тұрған жоқ секілді ғой. Әлде өрмей тұрма, бір нәрсе естіп тұрма біздің. Әлде судан естімей ма біздің бас еке? Білмейім сон, емай, бас еке! Еу! Басекеу! Е, кетіндері, мен сендерді білмейм, танымайым кім екендеріңді, кет, құры көздерің құртындары. Е, басеке,
Э, қуаш ма басеке, бағаны бір басеке, басеке деп тамақ жырды атырық қой басеке, братан, ё-майо. Э, не болды, не болды, не үшін келдіңдер, ё-ма, қазір ғана айтып атыр едім, ё-ма, қазір кім мен мазамдап отырсам басын жарам деп. Э, сендер екеуің бәле болдыңдар ғой, не келдіңдер, айтыңдаршы, не келдіңдер, қазір ғана демалуға келдім ғой. Э, басеке, срочный, срочный жаңалық. Керек емес маған сендердің срочный жаңалықтарың, түсінікті ма, ё-ма, құрындар мына жерден. Басеке, вопрос жизни и смерти. Э, бәле болдыңдар ғой, тыңдағың келмейді дедім ғой, тыңдағың келмейді менге. О, басеке, біздің базан жаулап алып, ладно, тыңдамасаңыз, онда біз кеттік. Э, тоқта, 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 так, стоп, Э, қалай жаулап алды? Кім жаулап алды? Түсінбедім, жаңағыны нормальный еді ғой, базы. Ой, басеке, короче, жаулап алды ана, Скибиди туалет, ультра, Скибиди туалет деген біреу бар екен. Джименнің братаны, в общем, средний братан дейді ғой, ортаңғы братан екен, короче, сол біздің базан кеп, бәрін қырып жаулап алды, слишком мощный, слишком мықты, братан. Сенсіз болмайды, никак, ни в какую болмайды, братан. Түй, ё-майо, қоймадыңдар ғой сендерді бірі, ё-майо. Қазір ғана демалайыншы деп келе жатырмын, ё-ма, бәле болды да Скибиди туалет деп жүретін, ё-ма, шаршап кеттім, короче, бар ғой. Эх, надоел, и чё, менсіз никак па, менсіз никак па? Э, басеке, сенсіз никак, айтшы, Джамбо, көрдің ғой сен, Джамбо. Мә, басеке, айтайын бар ғой, айтуға да аузым бармайын деп тұр, Нәшерде. Қиын анамен шайқасып, бүкіл әскеріміз қырып тастады көз алдымызды. Ай, бауырларым, ай, кетті ау жастай, ай, енді өзіңіз бар бір шешім табу керек, басеке болмайды ол деген, өзіңіз шешіп төбелесіп, бұтшын шығарып па, бірнәрсе істемесеңіз. Е, бәле болды бар ғой, ё-ма, бір демаламадық, ё-ма, жарайды, кеттік онда, ё-ма, барайық та. Көріп қайтайық, чөзаны, ультра Скибиди туалет дей ма, Скибиди туалет емес дей ма. Жүріңдер ал, кеттік, поехали, let's go, үйге қарай қайтуды бастайық. Все, все, басики, кеттік ал, кеттік, поехали, let's go. Ух, все, ух, давай, Джамбо, сен давай за руль отыр да, барып не істеп қайтандай. Разведка жасап, бізді доклад жасап отыр, мега Титан братанмен общаться етіп бірге барам. Болды, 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 үміттерімді ақтан кеттім. Давай, давай, так, э, короче, Титан братан, мыналар кәдімгідей, в общем, э, біздің базаны жаулап алған, өзі Скибиди туалеттерін әкеп алған, э, уверенсің ба, братан, жеңем деп. Е, ё-майо, сендер не ма, сомнение сап тұрсыңдар ма, не түсінбеді ме, а? Е, короче, ё-майо, ештеңке білмеймін, давай пытырлат тастайық, короче, ё-майо, все, кетіп поехали, let's go, ё-майо. Все, все, братан, брау сөзің өлдірген көзің ғой, если че көмек керек болса, көмектеспейміз ғой. Е, сендер қатыспай қойыңдар, мен қазір өзім киімімді киіп алайын, тоқта. Все, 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 киіп аласың ғой, братан, қазір жетіп алайық дегенде. Е, е, жетіп алайық, тоқта, қазір. Так, қай жерде біздің боз, а, все, все, ё-майо, қайықты деп қоясың ғой, короче, ха-ха-ха. Э, ана жерді бар ғой, қазірше, ё-майо, біздің базаны құрт қоймау керек, сыртқа шығып төбелестіру керек, бар ғой. Сёка, бар, сөйлесеміз ғой, ничего страшного дейді ғой. Так, тоқта, мен осы жерде киініп алайын. Давай, давай, братан, киініп ал. Нормальный киімдерін киіп ал, ё-майо, страшный ана, мощный, сошный киімдерін. Сё-сё, давай, газ. Ё-майо, нормально, әдемі боласың ғой, братан. Э, конечно, ё-майо, молотымды көрдің ба, менің молот. Ой, ё-майо, айырып жіберемін ғой, газ. А, көрдім аналарды, тұр ғой ну. Газ, тоқта, бері қарай шақырып алайын мені. Все, братан, мен шетке қарай тұрамын, болды, э. Э, короче, Джамбо да қатыспайды ана жаққа, болды, братан. Все, все, давай, все, тоқта, қазір мен шақырайын ананы. Все, братан, емі қаштым, қазір мыналар титандар төбелесейін деп отыр ғой, ё-майо. Жестко болайын деп тұр ғой, ё-майо, все, мына жаққа қашып тұрайық лучше. Ультра Джимен! Мені естіп тұрсың ба? Кім келді? Базасын қайтаруға келген секілді ғой мыналары. Ультра Джименға секірмекші ма, топас? Берге жібер, сөйлесейік, тоқта қазір, ё-майо, камон, бейби қылайын мен сені қазір. Есікке қарай жақындайын да, есі даусың дұрыс естіп тұрған жоқ мен сенің. Э, сендерде менің, мен жоқта менің базам жаулап аласыңдар, түсінбеді ме? Если че, бұл сенің базың емес уже, бұл менің Ультра Джимен братанның, короче, базасы, ха-ха-ха. Түсінсен бермас, ё-майо, қайықтың жинап алғансың мынандай, сен увереністі өзіңе, өзіңнің сөзіңе. Хой, шигол, ё-майо, сен маған секірейін деп жатсың ба, Ультра Джименге? Қазір тасталқан шығар, дымыңды қалдырмаймын ғой. Так, понятно, понятно, бері шық, базам бұзбай-ақ қояйын. Ха, ёма, смело ғып, менің базамды бұзып қайтесің, ёма. Давай, ёма, қаз шығам. Менің базамды бұзуға желания жоқ, ёма, сыртта төбелесек конкретно, ха-ха-ха-ха. Сендер, ёма, мені кім екенімді білмейтін секілдісіңдер ғой. Несін білеміз сен, камерамен титансың ғой, ёма, камерамен титан, чорт. Так, сендермен бәрі понятно. Қазір екеуміз шайқасатын боламыз, дайынсың ба? Мен дайынмын ғой, көрермендер дайын ба? Андай көрермені не оттап кеттің, түсінбедім ме? Ой, ёма, көрермендер кәдімгі, андай ше типа, ёма, чё там,
анау мынау сиыр бұзау, мынау жеңет, анау жеңет дейтіндер жоқ па не комментарийға не? Ә, сен чё-то қуып кеттің ейома? Кім жеңсе де мен жеңем, түсінікті ме? Қалай ол сонда? Кім жеңсе де сен жеңесің деген қалай кетті ма? Сонда мен жеңсем сен жеңесің ба сонда? Е, көп сөйлеп кеттіңе, бастыға тұра берме болды. Шайқасық, шайқасық. Давай, давай, шайқасық, шайқасық. Давай, ёма, смело ғой, ёма. Тоқта бірақ, бір екі рифмамды айтып жіберейін. Қандай рифма, не қуатсың е? Менің алдыма кеп тұр титан. Сенің алдыңа кеп тұр титан. Енді не істейміз? Бірге оларды айырамыз десең, болмай қалды шота. Е, фу, ема, жүрегім айын қысқың бек өтті, болды, давай, шайқасық, шайқасық та, болды, уақыт созбаса, ема, өтіріктен қандайтын уақыт созбатсың ма не? Е, оқ көттің, давай, шайқасық! Опа, бергелі, қайқа ғашпыратсың, емін, тұқылып маған ісе, мен базамды босатындар ес, кебеде чмолар, мәл сендерге. Адамның күлкісін келтіреді ғой, омайы. Менің базам Скибиди туалеттер жаулап алды дегенге сразу сенбеп едім. Қайықты ана чорт десе, омайы. Ә, бергесі ше, базанше шықса. Ә, ема, чот, сен слишком мықтысың ғой. Қай шыға маймды, омай, ема. Давай, шық бер қарай, шайқасайық конкретно. О, обана, о, мә сағаны. Ә, мә саған. Ә, камон, беби, мә. Е, дану гүлбан, ой, мен базамды қиратып отырған ау, түсінсен бермесін, қалайшы, е, бергел бері, ох, ема, жар жіберді ғой, ема, шығамай атырым, қойадыршы көз. Е, бергелі бері, дану гүлбан, ой, қашқын десе, не қашып жүрсіне? Е, сенмен басқаша төбелесуге болмайды, мә, сағым, мә. Е, дану, ойбай, ема, дейді грантыларын шыр жүрген, ах, Ой-ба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 й
келі ах, ем, мәә, саған, ах, ядерный бомбаларын лақтырып отырған ол мағаны дану күлбан, ах, ух, ем, ай, бергелі қайда кетті мұнау, маңқа десе. Өзінің сасық гранаталарын жарып-жарып, ем, ай, қайтағы жоқ боп көт отқан қараса, ем, ай, мәә, саған, мәә, саған, мәә, бергелі бері, қайқы қашып көте береді мұнау, бәлі. Come on, baby! Ойбай, гранаталарын лақтырып. Ма, сен ядерный бомбаларыңды да шыққанда, ел-майы, зияндығында тигізбей түсіндің бі? Нәә, саған! Нә, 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 ел-ма, шынымен де мұқты екені, Скибиди туалет, ел-ма. Ультра десе ультра екені, ах, ел-ма. Ойбай, бәлі болды ғонан гранаталар. Ойбай, артынан қалмайтын болды ғой. Бергелі, қаша берме, қашқыны. Мынақтан ұстап алам қазір. Ойлап тұрма, не мен алдық қоям деп. Қақты, ел-ма. Стенаның ішіне кіріп кетті. Міні-міні. Нә, нә, саған, ох, ел-ма. Мына өз-өзін ұрғызбай. Бұрышқа тақалдың ба? Ох, ел, төбе қарыш көтті. Нә, нә. Қайда кетті? Болды ма, жеңілдің бі? Жеңілген секілді ғой. Ерек қашып кетті. Тоқта, ар жақты көрейін қазір. Қашып кетуі де мүмкін бұл қорқақтар, ел-ма. Скибиди қорқақтар десе. Қаша бермей, бергел бере, ел-ма. Нә, саған, нә, нә, саған бетіңнен, нә, нә. Че там, ауырып отыр ма не денең? Ел-ма, қалай ұстап алдың? Бұндайды заморозка деп айт, нә, саған. Осақ па не, чёрт, ел-ма, лашара екен таза, чёрт десе, өз базаңды қайтарып аласың, ғой қарай шықыр жүргесің, ғой жоқ қып, ел-ма. Базар жоқ, ел-ма. Ох, балалардың бәрін жинау керек болды, қақта Эди мен Джамбо. Эди, Джамбо, бергендер, базаңды қайтарып алдық. Біз шақырып отыр, пақуды. Бергендер. Ел-ма, пақуды жылы болды, ғой деме, базаңды қайтардық па не? Базан, біз кем әлі болды ғой? Ассаляму алейкум, еще раз, братан, ема, короче. Базар жоқ екесіне, братан, ема, қайтарып алдың ба не, базан не? Конечно, қайтарып алдың, ема, сомнение болып па еді не? Жоқ, братан, сомнение болған жоқ қой, смелау. Мына базаның ішіндегі менің подчиненныйларын бәрін жоқ қыз жіберді ғой. Солардың бәрін қайт производстволық сандарды алып келіңдер, базаны толтырыңдар, түсінікті ма армияға? Все, басаке, брау сөзің мөлдірің көзің ғой. Все, давайте, ема, уақыт жоқ менде. Мен бар тренировкам жасайын, дәлші осы базан қорғау үшін. Смела ғой, аха. Сол ғой, ема, базар жоқ, Джамбо.
Яғни бар ғой кәдімгі Джименнің братанын қырып тастады. Енді Джименнің өзі келе ма, кім келеді екен енді? Е ма? Джимен братанын қырып тастаған кезде Джимен өзі түкте істей алмайды ғой былайша айтқан кезде. Е, менің естуім бойынша оның тағы бір үстіндегі братаны бар ғой, білесің ба? Ол вообще апасян дейді ғой. Е ма, е. Ол мықты дейді Джименді. Иә. Дәл өзі. Сол ғой, енді көреміз енді кім жеңетін, не болса да ол шайқаста. Егер келетін болса, біз ана армияға толтырайықшы, не ма? Кеттік байқылы, let's go. Е-ма-е, срочный жаңалық, братан, срочный жаңалық. Не болды, е-ма? Айта бер, не жаңалық соншама? Е, братан, біздің енді менің бір ағам жоқ, братан. Қалайша жоқ? Менің братчикам не болды братчикаға, е? Братчика? Братан, короче, оны Титан, братан, қыр жертті, е-ма, прикинь. Да ну, Гульбану. Менің братчикамды какой-то сраный Титан өлтіріп тастады ма не? Ха, өзім кек алу керектін десейші ондай болатын болса. Е, братан, сен бармасаң бар ғой, қиын болады, е-ма-е. Түсінікті, түсінікті. Жарайды, өзім барам онда. Одан кек алатын болам братчика үшін. Жыным ұстап тұрғанын қара. Ал күт мені, камера Титан, братан. Мен бара тұрмын. Үлкен Джимен, ультра Джимен. Братан, сен бару үшін не істеу керек, ойқа тағы да тезірек бару үшін? Короче, лайк тастап, комментарий жаз, достармен бөлісіп, арнаға тіркеліп кететін болса, сразу қазірден бастап шығатын болам. Ал, кеттік ал.